Good morning, everyone. Itya toh moi Gakra te ase. Gakra in the sense etu kheti la naam ase. Moikhan Chingphoi busti te ase. And this is moikhan Chingphoi la update kura ase de. Aro moikhan la ong toh Konyak toh 28 nohoile 27 te thakibo pare. Hoile bi moikhan Chingphoi busti khan toh celebrate kuri loise. Toh moikhan la har, etu la ong la meaning ki ase koile toh harvesting laga festival ekta ase. Mane dhan kata biji ke festival loi na, kila Isor te thanks di kena moikhan dhan moikhan para tak ani di Isor baptize kura ana nishina etu ke rest kurina, celebrate kura la festival ekta thaki ase. Toh etu nishina aji moikhan itya rasta sapha kuri jaina ase, rasta sapha kura toh Chinglong to Chingphoi la rasta sapha kuri ase, and then kali toh moikhan Morong te bi pui jabole ase. Hoile bi, and aro ki bishi bhal ase koile toh love, joy toh share kuri jai moikhan na ekta culture, moikhan la bishi bhal culture ekta etu ase, moi bishi appreciate kurina sai, and then I think this should be preserved de, moikhan ekdum rakhibo lage etu de, bishi bhal para rakhibo lage, koa nishina interesting thaki ase itya tak toh. Aro olop thaki na moikhan bhat chat khai jabo, hoile bi in advance I just want to wish you all that happy La Ong more to all the Konyak, even non-Konyak, and then sob te wish kuri di ase. Aro narukhi kena Chingphoi manu ase na, toh busti khorai jai kena ase, toh La Ong la festival nimite khorai kena ase, etu para aku update kuribo para nai, hoile bi rukhi thakibi, next video nimite bi aro update kuri thakibo. In advance, happy La Ong more to all the Konyak people and even non-Konyak people. Etu toh moikhan la culture ase, moikhan la traditional way of celebrating ase, moikhan la biscuit khan na festival bishi bhal ase, joyful ase, harvesting la festival ekta thaki ase. Isor te thanks kuri kena glory kura ase. Above all, I just want to glorify God de, tai para bless kuri dia laga dhan thaki ase sob manu nimite. So yeah, thank you. Bye.